Hello, maupay nga adlaw hayo nga tanan. Unahan nga tanan, karay ko magpasalamat ang mga nagsusubscribe ang aking YouTube channel. Siyempre malipayon at bisa kun guti pala, maram ak it mga damo, it mga dagko, nagtitikang hingguti. Pero malipayon na ak, hit iyo haaken pagtapod, ngahin it iyo haaken pagsunod-sunod, hinga aken journey, dinhi ha social media. Maaram ako, may daha iyo tinatamaan, may ada iba-iba mga reaction syempre. Pero hapag kaya na kareg kulaanay ha iyo magpasalamat. Kung ano man it iyo pakahulugan hit aken mga siday, maaraw naman kita nga it siday magpapadayon la nga may ada itatago nga mga kahulugan. Siyempre, ang kada siday may ada sagod haniya mga pulong na ginagamit. Ini nga tanan misteryo. Siyempre, it maaram lahini ang tagsurat ng taghimo han mga siday. Asya itiya it pinaka power hiton siday. Iton esensya hiton siday nga para haakon kinahanglan ko ma-enjoy. Salamat ang Diyos, tinagan akin sugadin nga talento, nang karuyag ko igpaangbitan nga tanan, han mga nalilipay, sorry, han mga naaaringit, han mga tinatamaan, di ko na itsala. Parihulakit nagsasabwag hindawa. Kung tumurok ka iyo, salamat. Kundiri, pasensya na lang. Peace po. Kaya nga peace po itaten pinakatema at the end. Kay kareg ko ha iyo magbilin permihin kamurayawan, hinkalinaw. Siyempre, yan na, this is my first time na maghihimuhin introduction hiton akin vlog, na akin YouTube channel. Siyempre, yan na dama, first time nga pagbubuhatan natin, dinhihin nga akin channel, magkakamay-ada na kitahin segment. Yehey! May bagong na segment hit atin channel. Ining tatawagan natin nga requested pahaliday segment. Siyempre, aaruan ko inihin mga request, tikang hit atin mga subscriber. Samtang nag-uupod-upod kita hining akan journey, dinhi ha YouTube, tatagan ko man liwat kamuhin parte hiton aken mga igimpapakita nga mga siday. Siyempre, kung mag-request ka mo, kinahanglan anay ka mag-subscribe. Kahuman niyo mag-subscribe, ila-like niyo ito na akan video. Kahuman niyo mag-like, kinahanglan ko naman hinusang proof na kamo nag-share hiton akan channel. So, kung ano ito akan igin-post na akan Facebook account nga mga video, kinahanglan niyo ila-like, tapos iyo i-share. Kung nabuhat na iyo nga tanan, usa ka mo, han matatagan tsansa para mapagbigyan it iyo mga request. So ganita adi, nakahatag ha akin ng inspirasyon para buhaton ini nga segment. Mga kasangkayan, aadi unrequested pahaliday segment. Tikang ini hin personal nga mensahe han usahan akon mga subscriber nga nagpapangaran nga Dante han Borongan City. Iya iging papahinungan iya ex-girlfriend nga iya tinatawag nga mahamot. Oh, mahamot. Agsub mangga ada kurakon kay mahamot it iya tawag. Pinatatawag lang niyahin mahamot. Siguro, ikaw mahamot, maaram ka na nga asya itawag kaimo ni Dante. Aadi an akon ginhimo nga siday para kan mahamot as requested by Dante
Borongan City. Alaala ka, bakit hanggang ngayon ay ikaw pa rin sinta? Karuyag kunagad, haim hingalimot, pero kay masuot, an imo kahigot, haak kasing-kasing, hilarom ang dulot, Ako hanggang sa sobra pagising mo nga nagamot, at hanggang ininimo hamot. ay ikaw pa rin. Thank you, Dante Borongan City. Sana namamati yan na ngan magkukulaw hi mahamot an iya ex-girlfriend. Salamat Dante ngan naglalaom akuhan mga masunod nga kamuliwat magre-request ani yula bubuhaton mag-send la kamuhin personal message ig-PM la niyo akon Facebook Messenger account Eduardo Lingan. Maram naman kamo it akon Facebook account. I-message la ako niyo ha Messenger in mga sumusunod nga mga impormasyon. Una, an gimpapahinunguran. Hino ba ang gimpapahinunguran? Pwede niyo ngaranan, an iya real name, o bisan pa man ano nga pag-adok, ungaran nga karuyag nimo ihatag ha iya, nga aware iton imo gimpapahinunguran. Ikaduha, amuan iyo relasyon. Sugad ang kandante, ani ay binutang ditohan relasyon, ex-girlfriend. Ikatulo, nga mensahe o impormasyon na ihahatag niyo haakon, amo iton detalye o an imo mensahe o ang pinakaunod han imo mensahe. So kunta ang kandante karay ko hibaruan han akon ex-girlfriend nga di ko pahiya na hingangalimtan. Ya di pahiya hit akon huna-huna nga nit akon kasing-kasing. Asitan niya igimbutang didtohan mensahe o buod han iya mensahe. Ani kaupat, amuan imo ngaran. Kung ano an imo karuyag nga ignaran ha imo. So kandante nagpangaran lahiya nga Dante Borongan City. Ikaw, kung ano tim karuyag igpangaran, amo it imo ibubutang an ikaupat nga information. Ngan an orhi nga information bisan na nga ni waray pero kinahanglan ko pa mga detalye. Bisan laano nga guti nga detalye. Sugod kandante, nagbutang hiyahan iya detalye nga gimbutang ni Dante han iya detalye nga iniisnab kuno hiya ni Mahamot. Diri na hiya pinapansin ni Mahamot. Bisa naman la hira nga sangkay na la. Pero karuyag la talaga niya ipaabot nga an mensahe nga diri pa niya na hingangalimtan hi Mahamot. Halaba naman it buhok ni Mahamot. Nalugay it buhok ni Mahamot. Kung karuyag pa niyo makaka-update it aton mga post ng mga video, syempre kinahanglan kamo mag-subscribe. Subscribe naman kamo. Then, syempre pinduta naman niyo iton bell button para permi kamo mano-notify if ever may mga bago kita nga mga videos. Maupay nga adlaw yung nga tanan, amula ngan sana maging maupay permi iton aton pagkaurusa dinihang pahaliday ni Manoy. Bato sa langit, ang tamaan, ayaw kaurit. Peace po.